Kena ya bro, dapat ya bro, dapat kita bosku. Mantap bosku, lengket bosku ya. Banyak bosku. Mantap bosku ya. Tuh bosku ya. Nih bosku. 2 ekor bosku ya. Ini 1 bosku. Di sana 1 bosku ya. Tuh. Kita ambil dulu yang ini bosku ya. Bosku ya. Tuh. Ikan lepas bosku. Kita menggunakan jerat seperti ini bosku. Benang pancing bosku ya. Seperti ini bosku ya. Benang pancing. Nih. Kita ambil yang ini dulu bosku. Bosku ya. Bosku ya. Kita ambil satu lagi bosku. Double point bosku. Ini bosku ya. Double point. Tuh. Lagi bosku ya. Nih. Oke, mantap bosku. Woi, babon. Oke bosku ya. Kita lanjut bosku ya. Ini senar pancingnya bosku ya. Benang pancing nomor 25 bosku. Kalau ada yang warna putih bosku bagus seperti ini. Ini jerat maut bosku ya. Jarang lepas. Nih. Bosku. Kita lanjut bosku ya. Nih dapat kita bosku ya. 2 ekor bosku. Mantap. Langsung poin 2 ekor bosku ya. Tuh. Alhamdulillah bosku. Jangan lupa bosku like dan subscribe nya bosku ya. Oke lah bosku. Berhubung hari sudah sore bosku ya. Kita sudahin dulu bosku. Terima kasih bosku yang sudah menonton video ini. Kita hari ini mendapatkan 6 ekor bosku ya. 6 ekor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.